sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I saw you. One, two, three, and go! 리마인드 dive 인정할게. This time I want you, like it's magnetic. You, super clean. You, like it's magnetic. You, super clean. Hi ka nang pwede mo lingkod. Oh, sure. Lingkod lang. Unsa man gibasa? Kuha ni, life and work sa Rizal para ni sa mong history class. Nice siya. Nakadumdum ko na sa nagbasa ko na last year. By the way, I'm Kai. Ako si Caleb. Nice to meet you. So, Caleb, unsa imong hobbies? Ganan ko magbasa o mo sulat. Apil sad ko sa mga clubs. Pero bringan, magyapon ko. Sound interesting. So, actually kanang nami dance club. Basin ba ganahan ka mo join? Dance club? Di mo ko kabal mo sa ayaw. Ma-surprise yun ka. Actually, may mga ganyan nga pamaagi ba para ma-express imong kaugalingon o kanang makamit kag baong friends bitaw. Pwede ako sa una-unahon. Salamat sa pag-invite ha. Well, maghulat ko ano. Ay Kai, Yes. salamat sa pag-istorya sa kuha. Okay, see you around. 리마인드 dive 인정할게. This time I want you, like it's magnetic. You, super clean. You, like it. Uy, Caleb! Caleb, gusto ka mo apil? Maybe mo tudlo si Kai. Maulong ko eh. Ayaw ka, ulo. Uy, sige na, good. Tara na. Caleb, nakadungog ko nga nag-apil-apil ko nung kanang dance club. Dili ba na maka-apekto sa pag-eskwela? Pangulingar mo na uma. Makatabang mo sa kong dungal. Okay ra na, basta makapalipay sa imo ah. Maayo na kali, buhatang makapalipay sa imo ah. Kabalo ka, daghan na jud ko gagian para madawat yun dokin sa ako. Pero supportive magyapon ako family good and didiligyan po siya sayon ba kay gina-judge ka sa mga tao sa palibot ko siya. Sila kay sabot ay. Madlaw ko ba sila pala madawat. You know what, Caleb? Di mo kailangan yung tabangon na ikaw ra. I'm always here for you. Uy, Caleb, Ay sir. Ngayon. maglalong lagi kay muna rin. Okay na ka? Ikapoy na og sabot og unsa ko sir ay. Akong pamilya, akong mga barkada, madlaw ko ba di ko na madawat. Paglo ka, Caleb. Atong journey sa self-acceptance, di na siya sayon.
manang dumduma lang yun nga. Di ka, wa ka nagdasara o find strength sa imong pamilya nga nagigugman nimo for who you really are. Okay? Okay, sir. Ma! Ba! Ako importante ingon ninyo. Ingangay maglaki. Tag madawat ko ninyo. Ngano nakaingon magkagingon anak, Caleb. Dili man ni nana ang among pagpadako sa imo. Ma! Mao na dili kung unsa ko. Nadlo ko sulti sa inyo kay basta hindi ko nyo madawat pero di na yun makaya gyud. Caleb, I'm so happy for you nga nitukan ka sa tinuod nga bayot ka. Ipadayon na unsa makapalipay sa imo ah. Malipay? Unsay nakalipay ana? Sungod lang kay mitugan ko sa tinuod kung unsa gyud ko. Experience ko grabe nga kamingaw. Gusto ra man tanan ko makabalo mo unsa gyud ko. Kinahanglan namo sa imong mama o panahon para masabtan minimo. Ang importante imong kalipay. Sabta ko pa. Gusto lang na ako makabalo ka nga si Kay ang nagpalipay nako. Siya ay nagtabang sa kuwaron madawat na akong kagalingon. Kinahanglan akong taas nga panahon para masabtan ni Caleb. Kaya na Caleb. Kaya na nato ni tanan ko para nimo. Salamat. Mura kinyang gipangayo sa panahon para magka-sinabtanay ta. My love was as cruel as the cities I lived in. Everyone looked worse in the light. There are so many lines that I've crossed unforgiven. I'll tell you, Kay, napaingon tayo mga Kay. but never goodbye. Of course, unsa man. Anong kuan ba? Ako'y feeling sa imuha. Lugar gini. Sukat pa nitong kuan. Nakita ta. Caleb, na-feel ako mong gibati. Atong first time na nagkita ta, I feel something different from you. And nagulat na ako sa aktong panahon para iingon sa imo. Sure ba? Honestly, importante nakasako ka ron. And nahadlok lang kumingon sa imo kay di ko gusto nga isugal lang ato ang pagka-amigo. Pero karon sa imong giingon, nalipay lang ko. For so long, hadlock ko pero kung kaubante ka, makes everything feels right. We don't have to be scared. Let's face this together. The air I breathed in, the smoke. Maybe you ran with the wolves and refused to settle down. Maybe I've stormed out of Thank you for every everything, single room Kai. in this town. Threw out our cloaks and our Thank you, towers Caleb, because for your it's bravery. It's bright Love you, Kai. I love you too. now. I don't wanna look at anything else now that I saw you. I can never look away. I don't wanna think of anything else now that I thought of you. Things will never be the same. Been sleeping so long in a 20-year dark night. Now I'm wide awake. Now I see daylight. Daylight. Only see daylight. Daylight. I only see daylight. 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 I only see daylight. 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 And I can still see it all. All of you, all of me. I once believed that would be. Oh my. In a room full of dimes, you would be $100. If being fine was a crime, girl, they lock your little fine ass up in the tower. You do it for a living. Do a little Sige. Pizza. I'm tryna roll, I'm tryna ride. So, Caleb, isa mong happy. I'm tryna grind. Caleb, nakadungog ko nga gamit-apil ko para ng dance club. Dili ba na makapit ko? Hand and hold on tight. Oh, skates up and faded. Skate. Skates up and faded. I wanna get to know you. I wanna get to know you. Action!
succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in rivers, and the tears come streaming down your face. When you lose something you can't